Hnub no yog hnub vas thib 5 na, lub 10 hli, 2020 na. Yog ib hnub uas los nag loj tiag tiag na. Dej nyob hia tag li qhov nej pom no na. Lub ntuj npam ntias zoo li lub pas neem dua thiab. Ho tej qhov chaw ntes tsheb los yeej zoo li no tas huv na. Nyob txij nkaus txij nkaus li lub koom tsheb lawm thiab ntag na. Dej loj tas zaj tas zog li, cov me nyuam yaus tom ntej los ua sab ncaws ua si. Dej ces puv nkaus li no lawm xwb na, tej chaw ntes tsheb li no ces yeej yog dej dej lawm xwb na. Yeej tsis muaj neeg muaj cuab kav mus tawm mus cab rau tsheb nkaus li na. Dej puv siab npaum li no lawm na. Saib cov tsheb cav no ces twb yuav puv txij lub paj thaum lawm na. Twb yuav txog lub paj thaum tsheb cav lawm. Dej yeej tseem los no tas zog, dej yeej tsis tau tu li na. Tam no twb yog 12 moos lawm, twb txog lub sij hawm uas lawj kas lawm na. Tab sis mas dej loj heev thiab tseem los nag heev dhau lawm ces sawv daws yeej tseem mus tsis tau nto qhov twg li na. Puav leej tseem nyob pawg lug sib tham xwb yeej tsis tau mus noj su li. Mus tsis tau li rau qhov dej tseem loj heev thiab dej kuj tseem los loj heev thiab ces sawv daws yeej mus tsis tau li na. Dej tseem loj kawg nkaus, qhov no tsuas yog tib tug khwb deg uas dej tawm tau mus xwb. Ntws lug li no rau puag sab nrad xwb, xyov sab nrad zoo li cas li lawm thiab ne. Sab nrad ntshe yuav nyab tag li thiab, thaum no tseem yuav qis zog ntshe haj tseem yuav nyab saum hoob hias li lawm kuj muaj thiab ne. Tam sim no nag pib tu zuj zus lawm, dej los kuj nqig los ntau lawm thiab na. Sawv daws tab tom npaj siab yuav mus tsev, yuav mus noj su na. Nag tu lawm thiab dej los kuj nqig ntau lawm thiab. Tim no twb yog 1 moos tawm kiag lawm na. 1 moos tawm kiag lawm, 1 moos tawm thaum tav su lawm ne. Sawv daws npaj zom zaws yuav mus noj su lawm. Tiag, dej loj tiag tiag cov hluas lawm. Tawm tsis tau li. Dej loj kawg nkaus na. Tim no peb tawm tsis tau pas noj su li na. Dej nyab tas li lawm. Cov tsheb no ces twb yuav ploj thau li lawm. Tshuav me me ces nyab txij thauj fais lawm na. Peb cov os tseem los tso ze koj mas tseem hauj sim, nce mus xwb.